Minister, ta hopi komprendibel e embargadura ku nos tabata den dje. Mi mes tabata sintá aki tambe di kòrda dia di e anunsionan ei i e tabata ègt algun sentimentonan ku bo ta pone nos kòrda bèk na dje. Sin embargo, vários pais a hasi esfuersonan tòg pa pasa leinan di emergensia ku e sinergia di nan mesun parlamentonan. Anto kinan Aruba ta mustra awor ku a tarda mane dos aña praktikamente pa yega na esaki. Kiko minister ta kere ku lo atribuí na esaki i kon lo ta posibel pa hasi ora ei ku despues di achteraf awor ki dos aña e base legal pa por hustifiká tur e gastunan ku awor hasi kaba? Duna bo reflekshon. Ta kuminsá ku e último parti. Awe mi ta komentá ku e huristanan, ora ku e lei bai parlamento, nos mester krea un vehíkulo, no, djis un reflekshon, den e lei pa laga e opshon habrí pa si un dado kaso algo pasa den futuro unda ku bo mester krea un vehíkulo legal pa e fondo aki wòrdu reaktivá, no, ta un di e reflekshonnan ku ku mi tin. Mi ta bisa huntu kuné si ku mi ta spera ku nunka mas nos mester hasi uso di dje. E lei a tarda pasobra ora nos a lanta fase e no ta ta existi niun otro caminda na mundo. Pa bo traha un lei bo mester tin un project dossier, programa y un dado momento nos a escoge pa duna prioridad na uno, registra e necesidad i kuminsá e programa di pago pa e yudansa pa e yudansa di fase. Kiko nos a enkontrá na kaminda ku nos mester a keda a bisa kambia kriteria, bin ku kriteria, schaf e proseso, schaf e proseso den sentido por hasié mas ágil, pasobra no tabata un opshon. Kiko IMF ta bisa? Ku nos a aktua swift, nos a aktua rápido, nos a tuma desishon rápido, no solamente esei, tuma desishon rápido ta un kos, pero duna yudansa rápido tambe. I i i dor di kontinuamente nos ta ta mester a bai minister ku kambio, ku kambio, ku kambio, ku kambio, ku kambio, bo no ta ta tin un produkto final di loke mester bira e vershon final di e lei ku mester bai parlamento. I e vershon final ei, imagina bo, awo e ta wòrdu terminá, mi ta kere den e próksimo dianan aki, pa finalmente DWZ por manda e vershon final ku kontesta final riba tur e preokupashonnan Parlamento, pa di ora Parlamento di Aruba bai trata e lei di fase. Ken e atrobe ami no sa si tin otro paisnan lo lo pa loke ta trata fase si mi no ta era y boso corregimi si ta fout segun mi no ta tin niun otro caminda na mundo cu ta existi un fase. Loonsubsidie a bin despues di fase na Hulanda ta kere nos a usa e analogia akinanan pero fase ta ta unico. E e segun mi. Como dek? Y si en caso minister